Bonjour! Welcome to another simple French conversation for beginners. In this video, you'll hear a short and polite exchange between two neighbors, where one gently addresses an evening noise problem. After the dialogue and vocabulary breakdown, you'll hear the full conversation again, this time only in French, so you can test your understanding. Let's get started. Bonjour, excusez-moi de vous déranger. Hello, sorry to bother you. Oh, bonjour! Ce n'est pas grave. Que puis-je faire pour vous? Oh, hello. It's no problem. What can I do for you? Je voulais juste vous parler un instant. I just wanted to speak with you for a moment. Bien sûr. Vous voulez entrer? Of course. Would you like to come in? Merci, c'est gentil, mais je ne reste pas longtemps. Thanks, that's kind, but I won't stay long. D'accord. De quoi s'agit-il? All right. What is it about? Depuis quelques jours, j'entends beaucoup de bruit le soir. For the past few days, I've been hearing a lot of noise in the evening. Ah bon? Ce doit être mon fils qui joue. Oh, really? It must be my son playing. Parfois, on entend courir et sauter très fort. Sometimes, we hear loud running and jumping. Je suis désolé. Il adore jouer après l'école. Il est plein d'énergie. I'm sorry. He loves to play after school. He's full of energy. Je comprends bien. Peut-être qu'il pourrait être un peu plus calme le soir. I understand. Maybe he could be a bit quieter in the evening. Oui, bien sûr. Je vais lui en parler. Yes, of course. I'll talk to him. Je voulais juste vous prévenir gentiment. I just wanted to let you know kindly. Merci d'être venu en personne. C'est important d'être respectueux entre voisins. Thanks for coming in person. It's important to be respectful between neighbors. Merci de votre compréhension. Thank you for your understanding. Je ferai attention à ce qu'il soit plus calme le soir. I'll make sure he's quieter in the evening. Ce serait super. Merci encore. That would be great. Thanks again. Avec plaisir. N'hésitez pas si quelque chose ne va pas. You're welcome. Don't hesitate if something's wrong. Merci, bonne soirée à vous. Thanks, have a good evening. Bonne soirée à vous aussi. You too. Have a nice evening. Great job. You just got through a simple French conversation. Now let's take a look at some of the useful words and phrases you learned, along with examples from the dialogue. Ready? Let's go. Nouns. Le bruit, The noise. le soir, The evening. le fils, The sun. l'école, The school. l'énergie, The energy. le voisin, The neighbor. Verbs. déranger, To bother.
Vouloir. To want. Entendre. To hear. Jouer. To play. Comprendre. To understand. Adjectives. Gentil. Kind. Fort. Strong. Calme. Calm. Prepositions. Depuis. Since. Après. After. Entre. Between. Awesome job so far. Now it's time for a challenge. Listen to the full conversation again, but this time only in French. Let's see how much you can catch. Bonjour, excusez-moi de vous déranger. Oh, bonjour! Ce n'est pas grave. Que puis-je faire pour vous? Je voulais juste vous parler un instant. Bien sûr. Vous voulez entrer? Merci, c'est gentil, mais je ne reste pas longtemps. D'accord. De quoi s'agit-il? Depuis quelques jours, j'entends beaucoup de bruit le soir. Ah bon? Ce doit être mon fils qui joue. Parfois, on entend courir et sauter très fort. Je suis désolé. Il adore jouer après l'école. Il est plein d'énergie. Je comprends bien. Peut-être qu'il pourrait être un peu plus calme le soir. Oui, bien sûr. Je vais lui en parler. Je voulais juste vous prévenir gentiment. Merci d'être venu en personne. C'est important d'être respectueux entre voisins. Merci de votre compréhension. Je ferai attention à ce qu'il soit plus calme le soir. Ce serait super. Merci encore. Avec plaisir. N'hésitez pas si quelque chose ne va pas. Merci, bonne soirée à vous. Bonne soirée à vous aussi. Great job! You've just learned how to politely talk to a neighbor in French, starting a conversation, describing a concern, and finding a friendly solution. Don't forget to review the vocabulary and replay the conversation to build your fluency and confidence. We post new videos regularly. Be sure to like, comment, and subscribe so you don't miss a lesson. À bientôt!